Di kedalaman alam, suara-suara aneh bergema. Bisakah kamu menebak siapa yang berteriak, tertawa, atau bernyanyi? Inilah tawa Kookabura. Suara pembuka pagi yang bikin pusing para pemburu di Australia. Di belantara yang sepi, teriakan rubah ini bikin bulu kuduk. Sebuah panggilan cinta yang ganjil. Dari zaman dinosaurus, kakapo yang langka ini membunyikan boom cinta sejauh kilometer. Penyanyi paling pintar di dunia. Lyrebird bisa meniru apapun, bahkan suara modern kita. Dan inilah raja suaranya. Monyet howler. Roarnya bisa terdengar hingga 5 kilometer, menguasai kanopi Amazon. Setiap suara adalah cerita. Mari kita dengarkan dan hargai keajaiban alam yang tak terduga ini.